Ũtongoi wa kyama kya ODM nĩwaendeea kũsukumĩĩa kũminwa kwa ngusanĩsyo kyamanĩ kĩĩ, maiweta kana nĩmeyũmbanĩtye kũmathokya onthe ala me na agenda ivw'anene na sya kyama kĩĩ. Maineena ĩkomanonĩ yoo kauntinĩ ya Mombasa, atongoi aa nĩmaweta kana nĩmekũendeea kũsukumĩĩsya kwĩanĩĩsw'a kwa ndoto na mawendekethyo moo kuma kwĩ silikalĩ. Angelina Musee ena ĩlivoti. Maineena mũthenya wa kelĩ wa ĩkomano yoo ya mĩthenya ĩtatũ, atongoi aa nĩmathingĩlĩĩla vata wa ngwatanĩo, vala yu maelesya kana onthe mevo atongoi ala mevetie kyamanĩ kĩĩ nĩ athokye ĩngĩ, ethĩwa mena mawoni na ndoto ikũendany'a na sya kyama kĩĩ. Not only for those ones who happen to be not with us now, any other person who has the like mind, like in ODM, we're welcoming them to come back to the party and we build a strong party. We're not a party to send anybody away, but a party of unity. Nĩmaelesya kana nĩmakũendeea kũthũkũma me mũamba na kũlũlũmĩĩlya ngwatanĩo kyamanĩ kĩĩ nĩ kana kũendeesya agenda sya mũtũtia Raila Odinga. We have come to demonstrate unity in ODM and that ODM is one. Sisi hapa ni wafuasi kamili, bila tashwishi yoyote, bila kusuasua, bila wasiwasi, bila uoga, bila kuficha mchana, watu wa ODM. ODM has leadership. So anything we do, we have to do through that leadership that is here. That is very important because we recognize that the party leader, the founder, is no more, and we have a party leader in the name of Dr. Oburu, whom we are supporting, and any issues that we have, whether from the ministry or from government, because we are there, we pass through those officials. Atongoi aa nĩmaelesya kana kũthũkũma kwoo na silikalĩ nĩ kũĩkĩĩthya kana mavata ma Akenya nĩmathĩnĩkĩwa ũndũ vaĩlĩte vate kweekĩa mbaĩ kana ndĩni. ODM continues to be a people-based political party, and we shall not deviate from our role of ensuring good governance for the people of Kenya. We shall fight for their rights, push for equitable distribution of resources to all regions of the country, and ensure proper gender and generational representation in all sectors, including the people living with disability. Tunabeba masuala ambayo yanaathiri pakubwa hasa wafuasi wa chama cha ODM na kuwakilisha matakwa yao katika serikali. Ndio maana leo tunakuwa na tathmini kubwa ya kwamba uwezo tulionao kiserikali usaidie na uboreshe maisha ya Wakenya kwa jumla, pasipo kuacha jimbo moja ama kulemea katika jimbo moja. Yaani usawa katika taifa letu. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.